Nyowe ninza kukutwara omu kyaro oteeke kuza kuhinga. Nyowe Nyowe tinkwibasa eby'okuhinga chipusi ninkuziha nka esimu nonduge kuhinga nyowe egyo tinkwibasa egyo ekyaro tinkwibasa. Mukyara niinyenda nkugambire waaba otagiire omu kyaro okaza kuhinga nyowe ndi etawuni endemere nyowe tinza kupangisa renti ya buri izooba. Nyowe tinkubaasa obwe shi naruga kukura nkwata aha simu tinkakikora tinkazayo. Okwiha bagira ngu ari omugaiga ze kuronda okuhinga. Kiteeka kuronda okuhinga. Kiteeka kuza kuhinga. Noteeka kuhinga. Noteeka kuhinga. Noteeka kuhinga. Ndetse aho tinkuza kugibaasa. Noteeka kuhinga. Noteeka kuhinga. Sebo wasiiba oti bareke takuteera ekicumu. Hati kumuhurire nanye kumuhurire ngu nguze empaya nungi y'enjungu hati waija kwemesaho obushi. Hati ogu nomureta kumwemesa mpayo yangye? Mbwenu kandi nimbaterera aha, nimbaterera mpayo yangye iwe mwana we. Ninga mwagiire mumumpe Sebo wamanya ekindi okasanga nogaruka nongamba sebo eki naninkusaba nangwa ndeke agamba bingi. Otantunga orikumuka kuteera mushaija we. Otantunga orikumuka kuzarira akantu. Muzeeyi hati ngiire omu tawuni, etawuni nangwa eturemire kwonka Aha, ebyo byona yakunda yaija yabarema. Yabarema hati obwo manya watandika. Noyenda ki? Hati omu kuturema, ina ampiire obwengye akagira ati waaza omu kuhinga noohinga. Haza bagira ngu waaza omu kuhinga nangwa Ekyo nigwo gwabire gutaaha guri omurimo gwanyu, hati mbwenu okaba ogwebirwe ki? Otariho hanu okaba ogwebirwe ki? Ka nigwo gwabire gukoorwire, ka nigwo gwabire gukutiireho eibondo eri, ka nigwo gwabire gukuha omutwe ogu, okarya okareeta amatama, mbwenu okaba ogwebirwe ki? Hati muzeeyi naninkusaba ompe ah'okuhinga, omukazi nawe ogwo ahinge ahakuba etawuni Hati shaaha tibabaire nibahinga hanu ogu, hoona hoona hakaba hahingire hakuhwaho, mbwenu hati iwe noyenda kuhinga ki? Beitu hati ogu nahinga ogu, ndeebesa engaro, ndeeba emikono, Era tinkubaasa ndeeba kuhinga ekyakwitse, nyowe beitu hati eki ekyokwitse n'ekiki eki? n'esimu tinkubaasa kutuura mu kyaro Re- Reeba aha maisho oku arikusha, mbwenu hati ogu naareeba omusiri ahinga rukyoro nk'oku Habwaki abaana bahinga ntokura rukyoro aha. nyesiimemu abanyakyaro abaguma omu kyaro hati n'eki Otanyeta munyakyaro nkakutyara ekicuba noshanga hanu eno nyeta munyakyaro. Ninga tinkubaasa Beitu hati obu hanu wabwiha hi? Tinkubaasa. Mbwenu ahokuhinga ahokuhinga imwe nimwija kuhinga imwe? Nobaasa kuhinga kandi nkubuuza okandeeba aha maisho. Baby, babies. Ah ah tinkubaasa. Baby, Ah ah babies tinkubaasa. tusabe eby'okuhinga. Ah ah. Ensi akuhabaasa okuhinga. Nobaasa kuhinga iwe? Tinkubaasa. Mbwenu hati iwe, iwe nohinga gye? Nyowe kuhinga ninkumanya gye munonga. Nomanya kuhinga ninga nozaana nk'oku abaana bazaana? Nyowe kuhinga ninkumanya. Hati oku oraabe nokumanya, irooko otoorora. Orabe hariya nohareeba aho? Iwe guma aho, iwe guma aho. Ngyende mpareebe? Iwe irooko orambure aho. Reero ku oraaheze kuhareeba oreebe gye ahu waakubaasa kuhinga. Hati ogu reka nawe mbe niimugambira oku araahinge. Ohuriire? Iwe tokamanyire okuhinga bambe? Bambe akagabo akwitsire. Abaire nayenda ngu ohingye. Hati shi wakugira ngu orugeyo tokarugayo okaija okaguma notuura aha kwangye kanyine eturimo tokukora okaguma noyambaho mukyara wangye. Ngaaha nowangye ka ninka etawuni tagira ngu ni hanu ey'omu kishaka. Hati mbwenu hati aha manya hariho erikwija egyo emboozi titurikwija kugigaaniiriraho aha. Kureka ija twirire kunuya tureebe oku naaza kukworeka gye oku haza manya omu nihahingwa gye mbwenu mwana we. Yakwiriza kunuya nooza kuhetegereza gye. Manya okuhinga nootandikira kuriya ahansi. Nootandikira okwo ahansi reero ohinga. Nahareeba! Nahareeba! Iwe! Arakutwara kutwara harambizi hoona na mpa eh! Kandi naaza nkahi? Beitu togira yakukyereka okaronda ah'okuhinga. Tiwaija kuronda ah'okuhinga orikugyenda.